April 29 thawngchim ah kan tong ṭhan hna. Saupi khual kan tlawn tak hna i nan sinah ka van lang kho lo. Tuzan lei thawk i thawngpang chim ka van i thawk ṭhan i kan YouTube channel thawng ra ngai tawntu Chinmi nan umnak cio nan dam lai tiah ka ruah. Lai tuzan lei kan zoh dingmi hi thawngpang ṭha he thawngpang chia he a si lai i pakhatnak phun ah kan zoh ṭi te dingmi cu sac ralhrang nih Falam peng ah mipi ralkap a si lomi civilian mipi an thahmi hna kha kan zoh te hna lai. Cun Chinram Kanpetlet peng Kyudawh khua ah sac ralhrang nih tuzing bom a thlaknak in nunnak a liammi dihlak kha kan zohṭi te hna lai. Cun le Mewe ramṭheng Pakoko khua i sac ralhrang ummi minung panga mipi ralkap PDF sinah an phone timi ka thawngpang kan theih i hriamnam a tel maw timi zong kha kan zohchih te hna lai. Cun a donghnak kan zohṭi te dingmi cu Chinram thlanglei ah kahdohnak a rauh hlan ah a chuak khomi a si caah mipi ralring tein nan um a hau tiin Kalay CPU CPA hna nih thawngthanhnak mipi sinah an tuah. Kha kong he pehtlai in amah nih cathanh an chuah ning tein le amah nih thawngthanhnak an tuah ning tein khan langhter khawh ka van i zuam te lai i ka chim tawn bantukin atu tiang kan YouTube channel thazaang peknak in subscribe na tuar lo ahcun subscribe tuah ding kan sawm hna. Alright, pakhatnak ah kan lut hna lai. Falam peng ah sac ralhrang nih mipi sualnak ngei lomi an tha hna i an inn zong an khangpiak hna. I an thami hna chungin ṭha tein confirm kan tuah khomi le ṭha tein kan theih khawh tawk ah Falam peng Thanhirh khuami pitar pakhat sac ralhrang nih a inn le a lo chungah an thah timi kha thawngpang chia kan theih. Zeiruang dah an thah ti ahcun a ruang a um lo. Midang an zaam lio ah kan pi hi a zaam duh lo i a inn ah a um. I ralhrang pawl nih Falam khualei an pan tikah Falam khua chunglei luh ding an pan an pan tikah kan pi te kan pi hi amah lawng inn ah a rak um i sac ralhrang nih an thah hnu ah a inn an khangpiak chih timi thawngpang chia kan thei. A pahnihnak ah Falam peng ah sac ralhrang nih an thei an thahmi ah kan theih khawhmi cu tlangval Valal Valal tlang a si. A min ah i anih hi Falam peng Sunthlang khuami a si i zeiruang dah an thah ti ahcun an tlaih. An tlaih hnu ah a mit an hup i meithal in thi lak an ka timi kha thawngpang chia kan thei ṭhan. Le Falam peng ah sac ralhrang nih pahnih tutan Falam khuachung an luhnak ah kan mipi a kan thahpiak, sualnak ngei lo kan thahpiak timi kha thawngpang kan theih i ngaihchia ngaingai a si. Le tutan thahnak kong he Thahnak kong he pehtlai in zeidah The Chinland Information YouTube channel nih van langhter chih ka duh ti ahcun hin tluk i a kan thahmi a kan nawngtu sualnak ngei lomi an ral a si lomi zeihmanh a thei ti lomi ti tikah kumkhua upa cangmi aw tlangval pasal ṭha kan ngeimi hna a kan thatpiaktu le lai a kan nawngpiaktu sac ralhrang kan ral hi zeitindah an ci kan mit hna lai i an hram in kan bawng ve hna lai timi kha ruat cicek awk a si. Atu lio ah sac ralhrang Falam khua chungah an lut cang. Mipi cheukhat lungrethei in an um i mipi cheukhat thinphang le thlalau in an um. Le cheukhat tampi cu kanmah chungkhar ca lawng hin kan i tuak i kan pawngkam ah tarnu tarpa tlangval mino sac ralhrang nih a kan thahpiakmi hna le lai an nawngmi hi a puai timi lawng in kan dongter tawn i hi bantuk a kan thantu a kan thattu le a kan nawngtu hna hi kan inn le kan lo kan khangpiaktu Falam khuachung a kan firpiaktu le kan ram a kan ah uk duhpoh i um le mipi Chin mipi Kawl nih uk a kan Kawl miphun nih uk a kan timmi hi zeitindah revenge Mirang nih cun revenge ka la sa phupa zeitindah kan hlam la timi tuak caan a cu ve cang. Hin tluk a kan that hnu ah le hin tluk kan inn le kan lo a kan khangpiak hnu ah NCA hna mithut ko usih hei ti hna. E ramdaihnak ser ah a ṭha cem ti hna khua kan khan khawhmi khatalei ruah cu ruah awk ngaingai khi khuaruahhar ngaingai khi a si. Le atutan hi vialte thawngpang kan theimi vialte a tlau khawhnak ding ah le hmailei ah hi bantuk thawngpang a um ti lonak ding caah cun rian kan ṭuanṭi a hau. A hlei in CB le CC timi um ti loin. CB supporter, CC supporter ti um loin zeitindah hmunkhat te ah Chin Revolution kan tuahmi hi dothlennak kan kalpimi hi kan tei khawh lai i kan i timmi hi a kawl a hmunhma kan phan khawh lai i hei bantuk a kan thattu le lai a kan nawngtu le kan inn le kan lo a kan hrawhpiaktu le kan ram a kan firpiaktu kan khua a kan firpiaktu kan biaknak kan hawl kan ca a kan hrawhpiaktu hna hi zeitindah an hram in kan bawmh khawh hna lai i kan tei khawh hna lai timi cu lam pakhat lawng a um. Cu lam cu lungrual a si. Kan lung aa rual lo tuk caah teinak hi tutiang kan hmu kho lomi a si timi cu mipi zong nih nan fian. CB supporter kan um, CC supporter kan um, CB kan um, CC kan um, ZRA supporter kan um rih. Zeitindah kan ral hin kan tei hmasa lai, kan tei hnu ah kanmah le kanmah kan i tawlrel ṭhan lai i kan khua le kan ram le kan pengtlang cio ah council kan dir lai i ṭha tein kan i timmi kan tlamtlinter lai i hmailei ah federal democracy kan kan ser lai ti tu tuak cang hna usih. Cu hlan ah a cang cangmi cu a cang cangmi si i cu hlan ah a um cangmi cu a um cangmi si. A tang rihmi ning le caan ah kan ral hi zeitindah kan tei khawh lai timi tu hi Chin mipi nih hmunkhat ah ruat ṭi hna usih law hi bantuk thawngpang ṭhalo le thawngpang chia vialte hi le kan ralpi hi zeitindah kan tei khawh lai timi tu ruat hna usih law khuakhan cang hna usih timi kha Tuzang lei ah The Chin Information nih chimchih le phawngchih ka duhmi a si. Hinti ka chim tikah li le hrawhrawl in a dik lomi thawngpang a thanmi kha cu kei The Chin Information nih cun ka doh peng hna lai i thil diktu mipi sinah kan than peng hna lai. Doh si loin thawngpang diktu kha kan than peng hna lai i thawngpang dik kan thanh hna ruangah ṭanmi hlei zong a ngeimi nan um cio lai. The Chin Information ka mawhchiat te hlah u. A ruang cu a dikmi le evidence ṭha tein tehte ṭha tein ka ngeimi tu kha mipi sinah ka phuan pengmi le ka chim pengmi a si timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. Tutan sac ralhrang nih sualnak ngei lomi kan mipi pitar pakhat le kan pi pakhat le tlangval Vanlaltlang a kan thahpiakmi kong he pehtlai in chungkhar an ngaihchiatnak hrawmpi hna usih timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. A pahnihnak ka lut hna lai. Chinram Kanpalet peng Kiandawh khuapi ah sac ralhrang nih tuzing nazi 10 le 11 karlak ah jet fighter in bomb a thlak. I tuzing Kanpalet peng bomb a thlaknak ah mipi lei in minung pakua an nunnak a liam timi kha atu tiang ah ṭha tein confirmation kan lak kan tuah khawhmi a si i fiang tein thawngpang kan lak khawhmi a si. Minung pakua jet fighter bomb thlaknak in Kanpalet peng Kendawh khua ah an nunnak a liam timi kha thawngpang kan theih. I nunnak a liammi hna kong he pehtlai in kan fian khawhmi cu minung pakua kha an si. Le hliam a tuarmi hi a zat zeizah sat dah an si timi hi fiang te theih khawh a si rih lo i minung pakua an nunnak a liam ahcun hliam a tuarmi cu an tam lai ti cu a fiang. Le hliam a tuarmi kong he pehtlai in cun a hnu ah update tuah khotu kan i zuam ṭhan te lai i a thimi tu kha minung pakua an si timi kha van langhter ka duhmi a si. Le ei le lo a rawkmi zong hi a tam i a rawk dan zong hi a chia ngai, zohchia ngai in inn le lo a rawk timi zong kha thawngpang kan theih chih. Le ka zawn ah zeidah van langhter chih ti ka duh ti ahcun hi a complete peng Kendo khua a latu hi CB le AA an ra si i amah nih an control mi si. Lai ka zawn ka van langhter duhmi cu atu tiang ah CB le AA nih an control rih ko timi kha si. Le tutan Zack Fighter nih bomb a thlak ruang i nunnak a liammi hna kong he pehtlai in zeidah van langhter chih ka duh ti ahcun cu hlan zongah ka chim pengmi si. Kan ram le kan khua ah vanlawng a zuang peng ko, bom a thla bal lo hei ti phun. Kan khua lei ah vanlawng a ra bal lo hei ti phun i daithlang in ra um hlah u timi kha The Chinland Information nih dawtnak he live chung siseh YouTube chung siseh thawng kan thanh peng hna. Cheukhat cu a daithlang tete zong kan um. Vanlawng ti pawl, jet fighter ti pawl rak kai ahcun a rannak in a himnak ah zam le i thup khawh i zuam hna usih timi kha nawlchih ka van duhmi a si. Chinmi kan tlawm he Chinmi cu kan tlawmte. Ningkhat ah voikhat ah minung pakua hna jet fighter bomb thlaknak in an nunnak a liam timi thawngpang theih tikah lung a fak i ngaih a chia. An thi timi theih hnu in khin cun sullam khi a ngei ti lo. I minung kan si Pathian kan i bochan a dik ko. Nain Pathian nih mah i ven khawhnak ding caah thluak a kan pek ve i mah te kan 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 him khawhnak ding caah Pathian nih thluak a kan pek. Le Pathian nih thluak a kan pekmi cu hi ralringnak thluak zong a um i thil dang fimkhurnak thlok zong a um. Le cu chungah hin mipi cheukhat cu daithlang in kan um i ṭhudir dan a thiam lomi tete zong kan um. Le atu tan nan khua bomb a thlak te lai tiah ka chim duhnak si lo i hmailei ah nan khua ah tutan Kanpalet peng Kendo khua ah bomb a thlak bantuk hin a thla la lo ti awk a ṭha lo. Nai zong ah nan theih Tlangkhua bomb a thlak i tam tuk ningkhat ah an thi. Atu zong ah Kanpalet peng ah a thlak ṭhan i minung pakua bak an nunnak a liam ṭhan. Le chim ka duhmi cu fimkhur tein ṭhudir hna usih law daithlang hlah usih timi kha chim ka van duh. A donghnak ah bomb thlak kong he pehtlai in mipi sinah chim ka duhmi cu tutan bomb thlaknak in nunnak a liammi chungkhar hna kan umnak cio in thlacam bawm hna usih law an ngaihchiatnak hrawmpi hna usih. Le hin tutan thawngpang kan theihmi hi hmailei ah kanmah zong fim a kan chimtu le fimkhur tein le ralring tein a kan umtertu thawngpang si ko seh tiin ka bia ka dongter. A dang ah kan lut hna lai. Mewe ramṭhen Pakoko khua ah a ummi SS, SSC ralhrang minung panga PDF People Defense Force sinah an fonh timi thawngpang kan theih. Le anmah minung panga lawng maw na fonh ti ahcun a si lo. Atutan SSC ralhrang minung panga PDF sinah a fonhmi hna hi motor pakhat an an ken chih i meithal panga panga an ken chih i meithal kuan tampi an ken chih timi ka thawngpang kan theih i SSC ralhrang mipi ralkap sinah ai fonhmi ahcun a ṭhahnem cem an si lai tiah thawngpang ka thei khe keimah le kam ka hmuh ning a si zeiti dah nan ruah cio ning si lai. Nan fian lo sual ah minung SSC ralhrang panga PDF sinah na fonh. Meithal panga he cun motor pakhat he le meithal kuan tampi he na fonh timi kha van nawl ṭhan ka duhmi a si. Le ka zong zeidah van langhter ti ka duh ahcun ti ahcun atu tan Falam ah SSC ralhrang lu ruangah mipi a lungdongmi an um. Hmunkip ka kip ah kahdohnak a um rih tu ah kahdohnak kalpi thluahmah a si. A rauh hlan ah khi Kalay lei zong khan a kap thluahmah te lai. Le Falam ah hin Falam hin kan sung te hlah u, kan sung nemmam lo. Pathian a caan phak ti ahcun a kan pek ṭhan te ko lai. Kanmah tu an lung i rual hna seh kan ti duhnak khi a si tiin keimah le keimah cu ka hmuh ni a si i hmunkip ka kip ah SAC ralhrang an phone thluahmah, an ap thluahmah, an thi thluahmah, sakhan an sung thluahmah ve ko. Kanmah lawng kan sung lo. We khi balance peng kan si. A kan tai ca kan tai ca hna tikhi kan kal dan si. Cucaah Falam khua chungah SAC ralhrang an lung an lu ruangah a lungdongmi le a hnabei dong cangmi mipi hna nan lungdong hlah seh, nan hnabei dong hlah seh. A rauh hlan ah Falam zong hin Pathian nih lam a kan hruai lai i teinak kan hmuh ko lai, kan lak ṭhan ko lai timi kha von chimchih ka duhmi a si. SAC ralhrang zong mipi ralkap le an phone cuahmah ko. A lungdong ding le hnabei dong ding kan si lo. Kan thawk cang bantuk in a dong tiang kal ṭi hna usih timi kha tuzaan lei ah The Chinland Information nih sawmchih kan duhmi hna a si. E, a donghnak bik kan lut hna lai. A donghnak bik hi CPU le CPA nih cathanh an chuahmi a si. Le amah cathanh chuah ning tein khan ka van rel hmasa lai i keimah nih hrifiahnak ka van tuah ṭhan te lai. Chinram thlanglei ramri ah sac ralkap pawl rallam an sial i An cawlcang an cawlcang ruangah zeitik caan paoh ah kaphnih karlak kahdohnak a chuak khomi a si i tualchung mi hna nih vanral kong he pehtlai in vanral ti duhnak cu vanlawng he pehtlai in ralring tein um a herh kong CB chungtel Chin People Union Chin People Army CPU in chimnak nawlngeitu Salai Aung Min nih April April 28 nizan ah a thanh. Le cathanh an chuah tlawmpal ah April 29 ah bomb a thlak cawl ko hei mu. Ralring taktak kan herh ka ti duhnak si. Le an pechapmi April 25 ni thawk in Mewe ramṭheng Shaw peng Kanji khua ah Kontu hrambunh Miakpi sakhan i a chuakmi sac ralkap thazaang 80 hrawng an lut i zaanglei sang ah khan motor motor pawl in thazaang aa chap ṭhan caah an dihlak fawn. Sac ralkap 200 hrawng hrawng nih Kanji khua ah ahcun umhmun an khuar. Cucaah Kantaw le Kanji Shanxi motor lampi cu mizapi nih hman rih lo dingin tualchung mi hriamtlai phu pawl nih ralrinnak pek zong ralrinnak zong an tuah chih. Atu hi Kanji khua ah rallam sialmi sac ralkap pawl cu pehzul in umhmun an khuar ko rih. Atu tiang hin cu hmai an an fong rih lo. Mindat khuapi he a nai a nai ngai cang caah a herh a herhmi a herhmi timhlamhnak kan ngei cuahmah lio a si i zeitik caan paoh ah kamhning karlak kahdohnak a chuak khomi a si. Mizapi zong nih cuka lampi cu hman rih lo ding in ralringnak pek kan i duh ko hna tiah CB chungtel CPU CPA in chimnak nawlngeitu Salai Aung Min nih cun Kitin media khan a chim. Sac ralkap nih umhmun an khuarnak Kanji khua cu Mindat khuapi he meng 12 hrawng aa hlatmi khua pakhat a si. Cu hlan zongah sac ralkap pawl an ra lutchuah tawnnak tawn nain atu bantuk in umhmun an khuar bal lo. Atu bantuk in Kanji khua ah sac ralkap pawl umhmun an khuarnak a ruang bik cu Falam khuapi an lak khawh ṭhan hnu ah Chinram thlanglei zong lak ṭhan an duh i a si ko lai tiah CB chungtel CPU CPA nih an zumhnak kha an chim chih. Chinram Hakha khualipi le Tidim khuapi dah ti lo cu Falam, Tongzang, Thantlang, Mindat, Kanpalet, Matupi le Paletwa peng tel in ramṭheng le ramkulh pakua in peng 60 cu April 23 ni thawk in ni 90 chung state of emergency ah sac ralkap nih an thanh. Chin People Union, Chin People Army, CPU cu Chin Brotherhood chungtel CDF Mindat, CDF Kanpalet, MRO, CDF Matupi le CDF Dai tiin phu li fawn nih an liam cia. Kum thong le kum 25 kum November ni 15 khan ra dirmi a si timi zong kha van chim si ka duh. Le ka zong nih langhter ka van duhmi cu zeidah si ti ahcun cathanh an chuahmi ka rel cang. Ralring ti vanlawng vanral lei in vanlawng kong ah ralring mipi nan herh. Cu lawng si loin lam zul ding le zul lo ding kong zong an than cang hna. Ṭha tein mipi ralkap le aw pengtlang hriamtlai atu thawngthanhtu cu CPU CPA pawl nih cu Chin Army ti cu an ti ve ko nain pengtlang phu in a dirmi khan si i council ngai zong an ngei lo le social kha si loin he a cathanh zei bantuk phu an si zongah mipi himnak ding caah lampi kong siseh cunglei vanlawng kong siseh statement cathanh an chuahmi le thil dangdang mipi theih ding i an thanhmi pawl zul khawh le an nawl ngai khawh i zuam hna usih kanmah himnak ding lawngte a si timi kha van chim chih ka duhmi a si. Atu ah Falam an lut thlanglei Paletwa Mandalay te pawl ah siseh Kanpalet lei te pawl ah kahdohnak an kalpi ahcun Kalay Falam lei kahdohnak zong hi pehzulh ah tu kalpi si i caan ṭha um te ko lai. Falam an lak kong ah mipi zong nan lungre thei hlah seh. Falam kong tu cu tuzaan ah live chung i update ka tuah lai i live i update ka tuah kha YouTube ah ka va din ṭhan te lai i ngei ṭhan khawh van zuam te timi zong kha chimchih kan duhmi hna si. Atu lio kan dirhmun ah CBA CCA ti awk a ṭha ti lo. Kan ral zeitindah kan tei la timi tu kha BP ah chia a hau cang. CDFA, CNA, CNDFA ti zong kha chaklei Laitlang ah um hlah sehlaw zeitindah kan ral kan tei la ti tu kha hruaitu zong nih buaipi hna usih law mipi zong nih buaipi hna usih timi in ka bia ka dongter. Avia God bless you all.